cueva de la costa de Maine, Chuck y Nancy encuentran un misterioso cofre que contiene un extraño anillo partido a la mitad, que al unirse forma la palabra Shazam. Al pronunciar esta palabra mágica, son transportados al famoso país de las 1001 noches. Ahí conocen al genio Shazam, que los monta sobre Kabubi, un mágico camello volador. Shazam aparece siempre que lo necesitan, pero no puede hacer que regresen a su casa hasta que devuelvan el anillo a su verdadero dueño. Y así empieza su increíble aventura.